Dyma ni Ernest Gant a'i lyged yn ofalus iawn yn tafolu y meirch sydd o'i flaen hyn o bryd. Dosbarth hynod o boblogaidd yn hanesyddol, y meirch 8 blwydd oed yr Cobiau Cymreig, a tu hyn brenin fan hyn, wrth y march Horeb Tomboy, allan o'r gaseg tu hyn Diana. Rhan fwyaf dosbarth wedi bod. A cwbl bach o'r meirch ar ôl i gael tro o flaen y beirniad. Dim ond un bach, fi'n deall. Ni'n dod i ben ma. Peter Derard. Ceffyl yma Soden Brenin Arthur. Sian Iwan o Ger Ceinewydd sydd wedi magu y tad Cors Caron Cymro Llwyd a'r fam wedyn Soden Blodeuwedd. Felly'r tad yma, y lliw dyn yw Cors Caron Cymro Llwyd. Bosib mae Palomino wedyn yw Soden Blodeuwedd. A dyna fel mae'r lliw Crymelo wedi dod allan. A llyged glas hefyd. Ie, sy'n unigryw iawn i'r lliw Crymelo. Ac yn liw anghyffredin. Odi, ma fe yn y Cobyn Cymreig, odi wir. Dwi'n credu mae'n wir i weid mae'r Palomino a'r Crymelos maen nhw'n wedi bod yn boblogaidd iawn yn yr adran B marchogaeth. Ond a mae'n ambell i ffasiwn wedi bod yn yr A ond os dros y blynydde diwetha. Ond na, Cobyn Cymreig, dim gormod o'r lliw hyn. Bleser gweld y gwahaniaeth. Ac yn dod ag elfen ychwanegol i'r gystadleuaeth. Wel, dyna fe, ni'n siarad am i liwen, dyn ni. Mae rhaid edrych ar y ceffyl, mae fe'n geffyl da. Ydy. Ond y peth mwyaf diddorol yw, y ffaith bod yn liw mor unigryw, mae'n bosib iawn, mae fe sy'n werth fwyaf yn y cylch yma, oherwydd bod yn mor unigryw. Pe bydde fe'n cael ei werthu, mae'n rhaid bydd e werth lot fawr arian. Oherwydd bod yn mor unigryw, ynddo fe? Ynddo fe. Pob un o'r meirch wedi cael tro o flaen y beirniad. Tair ar ddeg ohonyn nhw yma. Ie, oedd Owen o ti'n gweud, dyw y beirniad ddim wedi newid gormod dros y diwrnodau o'i ddewis o dachrau. Felly, odych chi'n credu ni fy newid neu odych chi'n credu mai? Dwi ddim yn meddwl wneud y newid cyntaf ar ail. Dwi'n meddwl bod yn bendant gyda'r cyntaf ar ail. A trydydd. Ond mae i weld yn edrych ar rhywbeth. Dwi'n yn siŵr iawn beth yn hollol. Eiliadau tyngedfennol yma ar ddiwedd dosbarth sy'n mor boblogaidd. Y llyged pawb arni ddi. Mae'n ychwanegu at attention rhywsut. Wel, mae e. As o'r un dymlo fe. Mae ddyla bod ar y brig ar hyn o bryd, yn gobeithio. Tipyn o lwyfan. A pob un wedi perfformio yn ogystal â'r rheini sydd yn ei dangos. O parch i'r beirniad, mae fe'n cadw'r sylwna. Ni wedi sôn am siwd gymaint o weithiau. Dyma ni'n gweld yn mynd i diwedd y llinell, just i wneud yn siŵr bod dim byd eisiau newydd. A mae yna dywelwch. Os mae'n dod e. Ie, dim ond ni sy'n glebran. Ie. Nawr te. Ydy yn mynd at mae'r het. A fydd y het yn cael ei diosg. Ie, wy'n credu bydd Owen yn iawn. Bydd ddim lot o newid gobeithio. Ond pwy sy'n gwybod? Dod tuag at ochr ucha'r cylch.
ar llinell. Yn cadarnhau iddo fe'i hunan bod yn neud. Wi'n credu ma'n mwynhau tymor penderfyniad. bach o drama nawr. Yn diwedd bydden ni yn. Llusgo fe mas, dyma bach, yn dweud. Yn diwedd, pam lai. Wel, un peth sy'n rhaid cofio hefyd, mae rhaid cadw at yr amserlen, a weithiau maen nhw'n rhedeg drosto, a weithiau maen nhw'n rhedeg dano, felly o bosib bod nhw'n rhedeg o... Mae gyda ni 13 o geffylau yn y cylch. Yn y gorffennol, ni'n wedi gweld dros 20, yndyn ni? Felly, bosib bod nhw wedi mynd trwy'r cylch yma braidd yn gyflym, felly bosib bod yn ceisio dal hyn ôl yn bach. I ni yn gweld hynny'n digwydd weithiau. Dyna yw swydd y siwariad. Beth da i'r beirniad yn diwedd, lle di gael golwg to, ti'n gwybod, dim byd yn wath na cael y presiwr nawr o amser. A mae'n dipyn o beth iddo fe, chwarae teg, pob clod fel ych chi'n gweud i Ernest Gant, dyma'r gystadleuaeth lle mae y llyged i gyd arno ti. Ac i ti bron y bod i fi ystyru hwnna'n llwyr yn dy fe, ac i ganolbwyntio. Proffesiynoldeb. Yn y cylch hyn, na dyn mwyaf pwysig am yr awr hyn. O, dire, yn ffefryn ni. Go on, please. Ie? Nid y ffefryn di? Ie, fi'n dwlu arno fe, ond mae Owen ar reit. Falle bod o ddim cweit y patrwn, ond gael ni weld. Mae rhyw newidiad. Odi, ma fe. Oes na newidiadau? Disgwyl feli. O, fi ffili goddau. Ni'n gweld. O. Sicrhau. Newid munud ola. Neu gofyd i'n ail ar trydydd. Felly Pele yn cymryd lan. Rob, felly bydd hi'n hapus gyda'r symudiad na ac yn mynd lawr i'r trydydd wedyn mae eglwys fach. Dyna ni mae'r het-off. Wel, ffair. A mae'n beirniad ysbrydaf wedi dod i'w benderfyniad. The judge, Mr. Gant, has come to his conclusion. Now the winner, so the unconfirmed results at the moment, we confirm them within the moment's time. In first place is number 1097. P&J Dennings, Powys Valley, Maxet. In second is 1114, G. Thomas, Evan Devonstead, with Rana Pele. Ar ôl hir ymaros. In third is 110. Ac ar yr eiliad ola newid yr ail ar trydydd. Dyna beth yw'r dangos. Beth nath i Ernest Gant i wneud y newidiaeth yna reit ar y funud ola. Wy'n gallu cytuno, wy'n gallu credu bod fi'n gallu gweld ond yma'n farn i we. Mae'r ceffil ath lan yn ail, mae fe'n ceffil da, ond mae fe tipyn o bonni bach. A'r beirniad hyn falle yn bersonol yn edrych am rhywbeth mwy, a mae wedi bod digon teg yn y farn i. Mae'r ail just wedi, dim ond just wedi curo wedyn ni, dim ond just wedi curo ar y diwrnod wrth gwrs yn dyfe. Ac yn driw iawn yn gyffredinol Owen. Yn driw iawn i'w teip yn dywe, wedi cadw i'r teip. Odi. Diddorol gweld le fydd yn mynd â hi o fan hyn. Ond Gareth Lapping sy'n arddangos. Peter a Jackie Denning. Dwi'n meddwl maen nhw wedi byw yn Hwlffordd, Peter a Jackie Denning. Dwi'n mynd os nhw dal yn byw yno, ond Powys Valley Maxen sydd yn mynd â hi. Wedi fagu gan Jackie Pugh. Y tad wedyn Danwy Tango sydd wedi ennill, lle mae'n y gorffennol. A'r fam wedyn Powys Valley Miss Molly. Danwy Tango yn perthyn i deulu enwog. I deulu'r Ratrels, yn wir. Sydd yn enw cyfarwydd iawn i'r sioe frenhinol. Un o'r teuluoedd sydd wedi mynd na tlws tywysog Cymru, gros y bont i Lloegr. Rhyw deir gwaith, dwi'n meddwl. Dyn, maen nhw'n ysu i fynd. Falle bod e am i rywun arall i rannu yr eiliad. Kerry, i partner, yn hapus iawn, yn amlwg. Gareth o bosib mas o wynt. Ond Kerry yn cymryd yr ywennau. Kerry Powell.
Mae'r ceffil yn cael ffas cyn iddo fe gael cwtch. Mae hwnna'n dangos pwy sy'n bwyd. Dyna fe, cysa bach iddo fe. Ie, ceffil sy'n mwy bwysig. Da iawn ti, Ceri. Eiliad hyfryd i'r ddoi ohonyn nhw. Maen nhw'n bar ffein iawn. Treuliodd Gareth cyfnod yn ei Africa, yn bwrw Prentice hefyd, gyda brydfa allan yno. Felly Gareth erbyn hyn yn arddangos cyffyled yna i waith e a Ceri yn ogystal. Ware teg i Gareth Lapping. Rhoi'r awennau i Ceri i gariad. Sy'n moment fawr. A mae'n dangos beth mae'n feddwl i bawb sydd wedi bod yn rhan o daith y meirch. Chi'n meddwl am yr holl gefndir. Ie. Achos fel ych chi'n gweud, lot fawr o flynydde, lot fawr o brofiad y tu cefen i'r meirch me. Ydy. O'n blaen i yn y prif gylch. Ti'n gallu gweud, mae'r ddoi hyn yn dwlu ar ei gilydd. Mae'r march yn dwlu arno ddi. Ar ôl 2 blynedd hir o aros, fe ddath pawb yma i'r prif gylch ar brynhawn dydd Mercher ar gyfer y foment hanesyddol. Mae'n hanesyddol boblogaidd iawn. Diwrnod y meirch hun gyda'r Cobiau Cymreig. Ac enillydd yr adran yma yn 2022 yw Powys Valley Maxen. A llongyfarchiadau gwresog i Peter a Jackie Dean y perchnogion a Ceri Powell wrth i bodd yn rhedeg wrth ochr y march.